Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Диссаджы ӕвирхъау хабӕрттӕ ӕмӕ цаутӕ ссӕдзӕм ӕнусы. Уӕвгӕ куы райсӕм, уӕд не стыр бӕстӕйы цыдӕриддӕр адӕмтӕ цардис, уыдон куыд иу ӕнгом кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕудысты, цӕмӕй не знаджы ныббырсой. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ раст уыди, кӕй гуырдысты рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ, уӕлахизхӕссӕг ӕмдзӕвгӕтӕ, фыстӕджытӕ, зарджытӕ, кӕрӕдзиуыл кӕй хӕцыдысты, кӕрӕдзи фарсмӕ лӕугӕйӕ кӕй цыдысты размӕ, ӕмӕ 1945 азы кӕй ӕрхастой уӕлахиз ӕппӕт дунейӕн. Ирон адӕммӕ-иу исты цымыдисаг хъуыддаг куы рцыди, уӕд-иу ыл зарӕг скодтой. Афтӕ-иу зарджытӕ скодтой ирон адӕм сӕ хъӕбатыртыл дӕр. Мах къорд дӕр сӕ зарынц уыцы зарджытӕ. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ уыдон дӕр цӕуой мӕ сӕ зӕрдӕмӕ сӕ арф исой. Аивад куы нӕ уыдаид, аивад музыкӕ куы нӕ уыдаид, уӕд сывӕллӕттӕ сӕхи танчы бынтӕттӕ не ппӕрстаиккой. Ахъуыды ма кӕн, синенький платочек Уӕрӕсейы цас уыдис. Махмӕ та Ирыстоны хӕсты рӕстӕджы цас уыдис, мӕ иунӕг уарзон Германы хӕстӕй мын кӕд ссӕудзынӕ, кӕннод дӕ мадӕлты фӕдзӕхст, дыууӕ писмойы. Хӕсты хабар куы райхъуысти, уӕд Ирыстоны сӕрмӕ ныззӕлыди тохы зарӕг. Тох ныккодта фӕсивӕд, зӕгъгӕ, сыстадысты стырӕй-чысылӕй ӕмӕ ацыдысты хӕстмӕ. Раны рухс фӕндтӕ, фӕлӕ та дзыназы иунӕгӕй ныййарӕгӕй. Ӕхсӕвӕй уӕд бонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ, фӕхъуысы йӕ хъарӕгӕй. Мӕ къухтыл уӕ хастон, стъалытыл барстон, ме нхъӕлцау бындуртӕ. О, судзгӕ фӕбадат, цы зӕхх уӕ рӕвдауы, цы хур уӕ ӕндавы. Ныссабыр хӕст. Нӕ тырыса Рейхстагыл Рог дымгӕйыл узӕлы фӕлмӕн уӕлахиз. Фӕлӕ йӕ уӕддӕр сӕмбӕлдис мӕ буарыл нӕмыг. Туг цӕуы, мӕ къухты хъару нал ис. Ӕмдзӕвгӕтӕ адӕмы зӕрдӕмӕ тынг хъарынц, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ӕмдзӕвгӕйыл исты мелоди куы сбады ӕмӕ йыл фӕндырцагъд куы сӕвӕрынц текстыл, уӕд уый уӕлдай ахъаззагдӕрӕй сӕмбӕлы адӕймаджы зӕрдӕйыл. Ӕвӕццӕгӕн ма йӕ мелодикӕйы руаджы зӕрдӕйы тӕнтыл сӕмбӕлы ӕмӕ ӕмризӕджы фӕндыры цагъдимӕ сызмӕлынц зӕрдӕйы тӕнтӕ. Ныннӕр тыхджын хъӕлӕсӕй, ныннӕр, мӕ хур, мӕ фӕндыр, бӕрзонддӕр сис нӕ тохы бон, дӕ зарӕджы хъӕлӕс. Уый ӕвддӕсаздзыд Баситы Дзамболат загъта ӕмӕ ӕд фӕндыр фӕцыд тохы цӕхӕрмӕ. Уӕдӕ ма ацы ӕрыгон фӕсивӕдимӕ, поэттимӕ уыд бынтон ӕрыгон, курдиатджын олгинскӕйаг Кочысаты Георгийы фырт Мухарбег дӕр. Йӕ уд банцад ӕмӕ йыл сыххӕсти 23 азы. Ӕнӕкӕрон уарзтӕй Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ зындгонд фӕндырдзӕгъдӕг Мыстулаты Иринӕ саргъ кодта Мухарбеджы сфӕлдыстадӕн, йе мдзӕвгӕтӕн ӕмӕ дзы дыууӕйыл ныффыста зарджытӕ. Иуӕн дзы музыкӕ йӕхӕдӕг скодта, писмо мадмӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕй зонут, мӕнӕ цалдӕр рӕнхъы. Салам дӕуӕн, мӕ райгуырӕн хӕхбӕстӕ, ӕнӕниз у мӕ ныййарӕг, мӕ мад. Салам дӕуӕн, мӕ райгуырӕн хӕхбӕстӕ, ӕнӕниз у мӕ ныййарӕг мӕ мад. Ӕрвитын дын хӕсты быдырӕй абон. Тынау Ирыстонӕн салам. Дӕ буц хъӕбул, дӕ иунӕг фырт дӕ уарзон. Нӕ рох кӕны дӕу иу минут дӕр. Мӕ цӕстытыл уайыс райгуырӕн хъӕубӕстӕ. Кӕм рвыстон мӕ рӕзгӕ бонты цард. Уыдон уыдысты Баллаты Владимиры репертуары, адӕмы зӕрдӕты ссардтой хицӕн бынат, хицӕн мӕсыгау лӕууынц абон дӕр ма сты тынг уарзон не ппӕтӕн дӕр, ӕмӕ уыдонӕй иу хъӕмӕ, зӕгъгӕ, равзӕрстон ӕз мӕхӕдӕг. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ Кочысаты Мухарбег ацы зарӕг ныффыста ацы рӕнхъытӕ музыкӕ хъусгӕйӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ацы музыкӕ хъуыста, афтӕ дӕсны бабаста кӕрӕдзиуыл, дзыккук быдау скодта музыкӕ ӕмӕ дзырдта Мыстулаты Иринӕ. Аныхас кодтам Мыстулаты Иринӕимӕ, ӕмӕ загъта, Хемӕ дӕ цӕй бакусӕм ӕмӕ скӕнӕм ацы зарӕг, ӕрмӕстдӕр дӕ дӕхӕдӕг куыд ӕнкъарыс, дӕхӕдӕг ӕй куыд ӕмбарыс, афтӕ. Ӕртӕмӕй дӕр ахуыр кодтам зарӕг, куыстам ыл ӕмӕ февзӕрди, фӕзынди ӕмӕ абон дӕр цинтӕ хӕссы бирӕтӕн. Мӕ уарзон хъӕубӕстӕ, мӕ райгуырӕн хъӕу, гъей, Ныр цалдӕр азы ӕз нал федтон дӕу, гъей. О уарзон ныййарӕг, о ме схӕссӕг мад, гъей, Кӕд арӕх ӕнӕ мӕн фӕкӕныс ӕнкъард, гъей. Мӕ цӕстытыл уайы нӕ ныллӕг хӕдзары, Йӕ сагӕй дзаг къултӕ, йӕ сагӕй дзаг царгъе. Мӕ цӕстытыл уайыс ныййарӕг ды дӕр, Цыма та мын сӕрдмӕ ӕмпъузыс цыдӕр. Музыкӕ алы адӕймаг дӕр ӕмбары. Ирон у, мӕхъхъӕлон у, уырыссаг у, туркаг у, иууылдӕр музыкӕ ӕмбарынц. Стӕй музыкалон ӕвзаг ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл иу нотӕтӕ иу сты до, ре, ми, итӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, нӕ? Уӕдӕ ма лирикон зарджытӕй уӕлдай, ӕвӕццӕгӕн, раст уаид, мӕ куы зӕгъиккам, кӕй ис, кӕй ныффыстой ирон адӕм хъӕбатыртыл, хъӕбатыр зарджытӕ дӕр. Ома хъӕбатырты, нӕ фыдӕлтӕй нӕм цы аивад баззади, уыдон сты хъӕбатырты зарджытӕ. Абон цӕрынц уыдон дӕр адӕмы зӕрдӕйы. Тохмӕ, тохмӕ, Германы хӕстмӕ, райгуырӕн зӕхх сидӕ хъӕбултӕм, уадз гӕздӕнты авд ӕфсымӕры хастой царды коммӕ хъӕбултӕ, Нӕ фыдыфсымӕртӕм, йе рмӕ иунӕг фыдыфсымӕрмӕ уыди ӕрмӕстдӕр хъӕуы иунӕг уымӕ уыди патефон пластинкӕтимӕ. Ӕмӕ гыццылӕй арӕх цыдтӕн уыцы зарджытӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдысты. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ дӕр мӕ арӕх цыдтӕн ӕз мӕ фыдыфсымӕртӕм, уӕдӕ та сӕм байхъусон уыцы зарджытӕм, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй мӕ зӕрдӕйы арф ныххызтысты. Мах цалынмӕ дзурӕм махы, уӕдмӕ мӕнӕ цыдӕриддӕр хъайтартӕ исы нӕхъӕн Ирыстонӕй, уыдонӕн сӕ нӕмттӕ рох никуы уыдысты. Мӕ сӕ мах хъуамӕ зарӕм, мӕ сӕ кӕдфӕндыдӕр сусӕгӕй нӕ, фӕлӕ сӕ хъуамӕ зарӕм ӕргомӕй. Тӕхуды, тӕхуды, йӕ уарзон ӕмбалы иу хатт ма чи фены, зӕрдиаг ныхасмӕ тӕхуды кӕнгӕйӕ мӕ бонтӕ ӕрвитын, мӕ амондыл гъитын. Дӕ сау гӕххӕттӕй мӕ мӕрдтыл куы бафтыдтай, Рухс хур мӕм нал кӕсы, арв мыл куы баталынг, уӕд ма ныр цы кӕнон, мӕ фӕлмӕн цардӕмбал, дӕ ныстуан кӕмӕн загъта. Ирыстоны алы хӕдзары дӕр уыдис ветерантӕ, кӕмӕн йӕ фыд, кӕмӕн йӕ фыды фыд. Мӕнӕн мӕ хӕдзары уыдис мӕ фыды фыды фыд, хӕстон лӕг. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хӕцыди. Ӕмӕ алы бинонты дӕр уыцы ныхӕстӕ, хӕсты хабӕрттӕ кӕстӕр, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ цӕуынц. Кӕд мын дӕ цъӕх шинел дӕ чырыны раивта, Йе мын кӕд дӕ сау худ де рфгуытыл ӕрхауд, Уӕд дӕ тӕригъӕдӕй тыхгӕнӕг басӕтта, Ӕндӕр ын цы зӕгъон, цы? Куы дзурӕм интеллигенцийыл, нӕ хуыздӕрты хуыздӕртӕй, уӕд уыдон уыдысты 100 000-ӕй фылдӕр. Се мбис дӕр не рцыди, не рыздӕхти фӕстӕмӕ. Ӕмӕ уый стыр цӕф уыдис ирон аивадӕн. Уымӕн ӕмӕ се хсӕн уыдысты фысджытӕ, поэттӕ, композитортӕ, нӕ раззагдӕртӕ, ома интеллигенци, нал рыздӕхтысты. Ӕмӕ цы зарджытӕ, цы фарн хъуамӕ байтыдтаиккой Ирыстоны, уый нал ӕрцыди. Ӕнӕ музыкӕйы ницы ис. Ӕмӕ ацы Хуыцау хорз Ерман ноджыдӕр иунӕг зарӕг Каталиты Мария мӕм телефонӕй ӕрбадзырдта, уый ӕвӕццӕгӕн гыццылӕй зарыдис. Арф акъопп ӕфсӕддонӕн йӕ хӕдзар нал та зынди сау мигъты бынӕй. Уым салдат куы зарыдис хӕрзсабыр, йе мбӕлттӕ та кодтой фынӕй. Уый дӕр хӕсты рӕстӕджы зарӕг. Ӕмӕ йӕ ничи зоны. Мӕ та мын ӕй уый телефонӕй ӕмӕ йӕ ӕз афыстон. Йӕ ныхӕстӕ дӕр, стӕй нотӕтӕ. Ме уый фӕстӕ скодтон, мӕхи куыд бафӕндыдис, афтӕ. Йе рдӕхӕдӕг хӕсты куы нӕ уай, Иу дам хӕсты уыди, иннӕ та дам ын йӕ хабӕрттӕ кодта. Уӕд ӕй уӕддӕр кӕронмӕ нӕ банкъардзынӕ. Уый кӕронмӕ нкъары, ӕмбары ӕрмӕстдӕр ветеран, хӕсты быдыр чи уыдис, уый. Уыцы стыр Фыдыбӕстӕйы хӕст цӕй тыххӕй уыдис, цӕмӕн радтой сӕ цард се ппӕтты, милуантӕ, цӕмӕй абон кӕса хур, цӕмӕй абон сабитӕ нӕ уарзон Ирыстоны зӕххыл цӕуой ӕмӕ цинтӕ хӕссой сӕ хӕдзӕрттӕм, сӕ цардмӕ. Ӕмӕ абон ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы, зарӕггӕнджытӕ, уый сфӕлдыстадон иуӕгтӕ чи сты, уыдон дӕр ӕй хъуамӕ хъуыды кӕной мӕнмӕ гӕсгӕ раст у. Хъуамӕ йӕ зоной. Хъуамӕ абон бынтон ӕрыгон чи уа, уый дӕр ӕй хъуыды кӕна ӕмӕ йӕ зӕрдыл дара. Абон ӕй гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ бамбара кӕронмӕ, цӕмӕн, цӕмӕн ӕй хъӕуы уый. Фӕлӕ куы бахъомыл уа, уӕд ӕй зондзӕни, чи уыдысты йӕ фыдӕлтӕ, цавӕр хъӕбатырдзинад равдыстой, цы диссаджы удхар цаутӕ ӕрцыдис нӕ бӕстӕйыл, цӕмӕй райсом уыдон куы слӕгтӕ уой ӕмӕ царды фӕрӕзтӕ сӕ къухы куы уой, уӕд мауал бауадзой ахӕм хабар скӕнын.